Jotono hambai tei sanjak ham sahoro kaitoni bumung lobjak thong a sanjani jorao tei sini nognu khungobo kaitoni hamari kuplungoi tongthong sini ব্যক্তিগত জীবনবো kaitoni hamari kurungoi tongthong abonani surimung tei amhaino norokni surimung bongthong jung khoroksa tei khoroksano jung subalayano surimabai khlaiei tei subrai Jisu Kristo no jung naisingtutui bini kok thairokno jung teibo kahamoino jung wansuk laiei bini lamao jung teibo soi khlai himlai manatui khlaino jung khoroksabai khoroksano kha thangsamani koknobo jung salayano subo surilayano tei bini kokno pibo pirlayano a sanjani jorao ang norogni baksa share khlainani bagui belaikhano musungo belaikhano important topic no nei ang poito khlaio tei norokbo belaikhano abono samungno nangjaknai hinui poito khlaio a kok rokno phairi jung baksa khlaino jung share khlailayano kaitoni kok thaino kubui kokno jung kobangma poito khlainai rungni thanio poito khlaiya rungni thanio jung pirlayano tabungna social media o belaikhano sujok kaham jung manlaijak tei abono karibo sini je mansak sini social media no karibo jung person to person sini kiching songni thanio sini takhuk bukhuk songni thanio tei kobangma sini jaiti gusti rokni thanio Kristo Jisuni kothoma kahamno jung Jisu Kristo phayajak sini muthangnaisa jungno na phainani bagui phayajak jung bono piroi jung tonglayano khatungma bai tongthokma bai hamjakma bai khlaiei jung bono naisingoi jung bini kokno pirlayano hayadiba elambaga hai hinini sabo Philippi Simani koktuni chapter 4 verse number 4 rejoice in the Lord always Subraino tiei norok tongthok mang tongdi nisau Subraino tiei norok tongthok mang tongdi bono tui tongthok nani hayadena belaikno nango tei kobuino bosini lagmo tongoi tongo ke tongthogono abo asungsani manui bai chung tongthokmani slaibo bini aro tongoi tongthokmani a belaikno sinbai kaham tambagi kaham gangke Kristo Jisu sak bai tangke sungno tongthokro gangke bini tongthokmung abo belaikno unique asungsani tongthokmung bai phero sung jotono saimono chapter number 4 verse number 4 Philippini abo Paul jefro alongo sobjagui tongo a jorao sibo Philippi motharokni thaniwo Philippi o poito khlai tongnai rokni thaniwo bokok a kok tunu suihoro along bismo jibo actually bini context porine khangke bini a bijapni context poriwine khangke norok srai sreklai ingnai a jora Paul along bisingo Jisu Kristo ni kothoma kampir mani bagoi bini kokno kiriawi samani bagoi tei bini kokno jesok panong tong romjak nakai romjak thong bujak nakai bujak thong khibijak nakai khibijak thong jung nuguna ambo elembag rogo pori khakai jung nugo a first Corinthians nong nai ajaga srai streklai sujak tong hayareba Kristo Jisu ni kokno pirna thangtani o bo holong khitar jangmani kokno bo mention khlaio elembago bo masingni jorao totra jora khlai tuyo ma tongmani kokno bo saka bo okhuimani kokno ma saka tei bo belaikeno kosto nangjakmani belaikeno kosto tekto klaijak marokno bo bini motharokni thanio a srai seklai koktun rokni bisingdi khlai rohor marokno sungnuko oro Philippi 4 ni 4 khai sungnuko rejoice in the Lord rejoice in the Lord always I say it again rejoice subraino tinorok tongthokmang tongdi borong sopo along bisingo se jel bisingo sipo a jel bisingo tong tuisi bataw saw nor tongthokmang tongdi tambagi tongthokmang tongni ni sangake subrai Jisu Kristo ni a tongthokmung osungsani obab bai kosto bai dukho bai even alongo sobjagoi tongma bai a kosto abunor jagoi thangya norok moito tongkhana jung poriwine khai norok nugnai samung simani bijabo jefru Peter song alongo sobjago norok tamhoni nok jungnugo Paul song Sila song alongo jefru sobjak fru jungnugo borok along bisingo porjonto borok kaitona tui rsaboi loboi ajaga surilayo tei borokni yakni chain khajak tongmarokni yakni phiokjak marokno jung moito tongkhana nang poito khlaio awahai khlaino jungbo tongthokoi jung tongthai phiaba a tongthokna thangangke abo sini sakni phanbai jung mania ani phanbe ang mania Kristo Jisu sak bai thang bini phan sini bagui dorkar o jorao ang dong tai tangsa bars moito khlairinani musungo norok bolo poriwinai di
norong ni elembago nor srai kai nugnai Exodus ebak nyangki lamruma Bible Old Testament sumai ke samo suijak norok manai 33 Jepru Israel hani borok Egypt hawo borok seleng khatiwi matongo bosor romoi onek bosor romoi ajago borok belai keno tek to nangjak sal brum no kablaijak borong than tongthok ma kurui khaksang ma kurui te belai keno satuk jagoi tong marok no nugui subrai Jisu Kriston bufa apakai torni khairok ma bai khlai musini bisingti khlai borok no phiok nani bagoi lam phunugui rumarok no sungnugo haipan Israel dofani borok kaitoni kok no khnaya hayadiba elambak porikha kai sungnugo borok kaitoni kok no khnaya kaitoni kok no pokjago kaitor borok no bahaike a Egypt hani a satok jagoi tongmani a hani bono borok no phiogoi tubu borok abono pokjago a hasingkhung panthoro a borok tonglai thaniwo kaitor borok no kubangma kok no dagi kha takjak mutai no tak khulumdi norok norok ani lo ani kerong no tui sinor wan sukdi ani lama tui norok himdi ano tui norok wan sukdi meditate khlaidi nei kubang mano suijak tongo haifan Israel ni borok abono pokjago jungnugo hayadiba pokjago borongso borok no Israel hani bahaike phiogoi tubu jung jotono saimano musini bisingti khlai lathabai thoksa khlairi khangki tuyo o tui thui sawoi thango asuge wan ama singja nukmani yagulobo borok pokjago ti musini bisingti khlai asu nodi kotor ma tongmani a nodi no khaknei khlai borno phiogoi tu mani kogrno borok saimano already borok saimane abon experience jang te borok no chukna hani manna khiklai koel khiklai borok no chari mani bo abono saimano experience jang Israel hani borok te Israel hani borok kaitoni ko bangma kurung wana ma singsa khlai borno phiogoi tu mani satung phru bo chumui bei khlai saklom ruoi borno tu mani hor jorao bo subrayung kaitoni pohor bai khlai borno phunogoi tu mani haifano borok pokjago hayadiba 33 অধ্যায় নরক পড়ি হইনেদি লামরু মানি লামরুমা 33 অধ্যায় এক নিসমি পড়ি হই থাকাই জুনুগো আবরংনি আত্মমুং সিত্রানি বাগৈ আত্মমুং সায়ানি বাগৈ কাইতর মুসিনো সাকা ঠিকনো আং বরংনো ফিয়গকা তাক বরক কানান হাও থাংনাই নরক থাংলাইদি মানে কাইতর মুসিনো সাও নরক থাংলাইদি যে জায়গাও মধু ইয়রখ্লাই দङ Dud kubangma tongo ha kaham jaga kaham norni ha ngo kanan ha norok thanglaidi phia ba ang thangya nei kaitor saw 33 oddayo lamruma 33 oddayo kaitor sakbai thang borgoi thangya ni saw hake musi haini saw kaitor nung tumungno Sungbai thangya ngangki sungno oroni taro horti tambago kokno sakana nang belekin bukhawan sugum naidi borok tabu kanan hawa haboi samung kaham numung kaham hak kaham borok manai nai hayadiba aw samung kaham numung kaham bi borok tongthoi mano ta tongthoi no tonglai osungsani borok bo rangkok puisa bi tui tongthoklai mani hai borok no thik gumhai be bang nang marok no karan hau borok man mainai samung kaham numung kaham jaga kaham borok settlement kaham umi manai soita sotro ni yakni yogoi tong mane kubang ma bongni bono kaitor ha kaham rumani a hama hawo thangoi pheba kaitor saw ang noro bukse thangya I will not go ang noro bukse thangya musi tauni sa nung tumunu thangya ngaki sungno tar hordi oro musi realize claimano kaitor ni presence bo sini thaniwo sini bisingo bo tong yang ngaki sung jesuk dud bai doi bai klai sawi tongoi bo jaga bebak nangmarok manmani yagulo bo hakka ha manmani yagulo bo takok bukuk bebak ka manmani yagulo bo soitani yakni yokmani yagulo bo arini yakni yokmani yagulo bo tumuno kaitor nung kuring ngaki aborok mungsabu chugya Hene musi confirm klaibo saimano abon bagi bersawo Lord if you do not go
please do not send us. Tumong no nung sungmay bagat thangya hangke sung no azagaw tar hordi ne musi sao thik a tabuk abun opposite khlaine kangkai sungnugo tabuk chin thanigo rangkho kurui puisa kurui jago jomen kurui te podre por kosto sung tongna nangoi tong pano Kristo Jisu mungbai khlaiei fiab Kristo Jisu sakbai dang sungbai tongoi tong hangke bini tong thongma sini thani tongnai 100% kon poito khlaio musi abun poito khlaio musi bosao tumungno nung sungoi bakha thangyangke sungno tar hordi orowo a morubumio a je jagabo soya sani jagabo tekto phanong thong kosto phanong thong masaya phanong thong manungya phanong thong nung tumungno sungoi bakha tonghangke apuno jotesto nung se sini bagoi dorkar nung se tongna nango sungoi baksa hane musi apuno realize khlaimano tai thik a realize khlaiman mana haino Paul bo chapter number 4 verse number 4 Philippi bo apuno realize khlaimano bo kaituni borok bo sao bo tau along bisigo jel bisingo kosto klai tongoi tong pano asungsaro bo sawi pano aje kosto mol brum brum bagoya bo temporary daktino pai thangnai kumawi thangnai a kosto jesuk man manjagoi tong thong abrok bebak no permanent ya osungse rangkok puisa bo permanent ya oddu sungsare dukho kosto rangkok puisa ni obab ruk bai biadi bai chuk khasawi tong mani abo permanent ya chini permanent tong thai chukno ha se sung jotona abono sawi man thai srai khlai Paul abono realize khlai mano abun bagino sung nugo room simani koktun rogobo sung pori ni khakai sung chapter number 8 kaham kle pori winedi room simani koktun chapter number 8 bible no kaham kle srai khlai pori winedi a sung saro jong Kristo Jisuni mungbai khlai satok jagoi tong mani ebake bini mungoi chung kosto manjagoi tong mani a buskang ni sal jungno kai turuna hnei je khatiwi toni mani abo bai sunani mung sapano kurui hini so tumong no chung sukna amhai kaham amhai chung mokol bai chung wan sugui manya ko tam khunju bai chung abono khnaya ko mokol bai chung nuhuria ko bukha bai chung abono wan sugya ko abhai sukna haung nai a sukna ha wonorok je haikle aram khlai chung oi tongoi nai asuk na hau mol brum brum no chung loboi tongoi nai a je aram no chung tabun a kosto bai compare khlai kangke tuluna khlai nai khangake a kosto manmani chung tabuk a mungsa phane yani sau Paul abono no tui khatongoi tongo ang Jesus pan kostong thong even ang thuina bagi ready I'm ready to die sunggo 2 Timothy pori kangkai even thuina ni bagi bo ready Paul ni aso koktun rok ni bisingo 2 Timothy abono bini last koktun bo Timothy no bo sauro ang ready even bo thuina ni bo ready bo Paul bo ready tambagi hangke asung jane kosto au mungsaya aje suni chini bagi je khati ui toni mani chukna hawo suno runang ni je khati ui toni mani abo pai chuno osung tar tulona khlaine mungsa pana kuroi sunga bu realize de khlaiman ojorabo sung belai kne su realize khlaiman thai nang poito khlaio Paul abno realize khlaiman kha Moses abno realize khlaiman kha sung bu realize sung khlaiman thai tambagi hangke sung osung sarni tumung no sini sakni mang sung wan suk lai kangke sung poito sung krak ngi mang lak tumung no bible ni kok thai no sung tumung no sung nai kangke abuno ti sung sini thani wo wan suk kangke abuno ti sung sorsa khlai kangke cher kangke te bos hamani hai khlai sini life sung apply khlai kangke apu sin bagi fan ungnai phaidi sung no elem bago tamu sasung tehe nai le anong sung sai mano a pai thakni sal jorawo sini subrai Jisu Kristo daktino fainai bo suno kogru daktino fainai tamugi bo faiya sungno sawo kobang mo borok no mu thangjaga kho borok no bang mu thanganang nai Kristo Jisu ni bukhangkha bukha kuwar bukha kotor bo jotonon hamjakma bai Phaidi ang sarok ani thaniwo bosung no muthangani bagi musung jago bini muthang mungo khopna ni bagi bo musung jago sungsen borok no fia bachini Jisu Kristo ngakai ke buno phano bo jur jobasti khlai bo ke buno phan force khlaina musungya
Tambogi hangke osungsarni mutai rok ngangke borokno jur khlaio. Sungnugo Kristo Jisuno manya fruo. Sungno kobanga mutai sili khlaio. Mutai nango no. Nungruna musunya hambano maru nai. Hayade. Nungruna musunya hambano mari nai. Noksuma romo no. Kobang mak amo mutai hamya rok romo no. Hake aboni bagai. Borok muni sorok. Am mutai hamya no. Am mutai no. Borok pun rok, tok rok, takum rok, wak rok. Maru. Fia basung Kristo Jisu no manmani yagulo. Jisu Kristo kuno dino fano de. Nono sili funang. Kuno jaga ufani nung khanaka Jisu romo hunai. Jisu romani bagoi se bini buku koyo. Jisu romani bagoi se bini nukungo kulungo. Jisu romani bagoi se bo hamya klayo. Jisu romani bagoi se bo tabo gumhai derao. Ka khanaka khanaya. Sini Jisu Kristo borok no force bo khlaya. Bo jur khlaya borok no. Bo sao if you love me keep my commandments. Norok tumung no ana hamza khe ani kok ma khnanai. Ini sao suno si bo decision suno siriu. Sini thani bo si bo beriru. Norok ana hamza kangke ani kok ma khnanai. Norok ani kok khnana ngan ni bo saya. Nor ano hamza khe ani kok ma khnanangnai. Abo kaisa willingly singna nango abo muchung ma baise jung bono rukthara nango haya diba elemago aboni bagino jung willingly jung Jisu Kristo no ruktharlayo mungsa diman jung kurui asungsaro jung tonglai mani Bible bahaini sao chapter number 17 kaham kle pori oinai di John simani kothoma kaham asungsaro chapter 16 tai 17 kaham kle pori nei di 17 no ngakai ajaga prayer suri mano chunuk nai 16 no pori nei di ajaga tamnoi sanga kai chungnugo a chapter kainiyo asungsar norok tonglang sakno kubang ma asungsaro norok tonglang thanigo kubang ma dukho kosto wo tongnai no dukho kosto ro tongnai no sungsar sababik abo je chung Kristan nang khaina abor bebak no paithang umhai kogya kubang masini Kristen takok tai bukhuk song ni bisingo kulum tongo kesa tongo hamya tongo even jung simon corona virus kubang mo borok thuikasini Kristen takok tai bukhuk song je Kristan nang khaina nung je thuina nanglia amhai kok suno Bible furungya Kristan nang khaina ni chakni rok bebang no thangbai ka amhai kok suno furungya haya diba jung tumong amhai furungoi tong hangkai jung belai khana elembang no jung serui nei thai jung no Bible os haya je norok Jisu Kristo no yasa kangke ne osungsar no ti sawit langun se ta ojarawo osungsar no suno tonibo ta ojarawo te osungsar je sung tonglang sak osungsar ni dukho kosto te bebak ruk hame bai sung bebak no sini Kristo Jisu no fan bai khlai abor no sak soine ni bagu fan ronai okogle guarantee a kok sung Philippines saro dai saro sung nuku asuk along bisingo bujagoi tokjagoi Kostongui tongmani jora obo Paul sawo rejoice in the Lord always I say it again rejoice Subraino ti norok tongthok mang tongdi ang norok no haina hai sawo tongthok di tambogi hangke Kristo Jisu sini logyo tong hangke bebak jora wono chung tongthokoi chung mano haya diba bebak jora wono chung tongthokoi mano tambogi hangke number 1 chung sawi mano osungsaro mungsapano permanent kurui nung genang panong di abo permanent ya nung ruk pan manai tong ojarawa abo permanent ya abo dakti no pai thangnai chukna hale mol brum brum ajaga tong flainai a tong thokmong nini bo khau kuplung de ane bo khau kuplum de belai khen sung ojara a kok thairok no wan suna nango haya diba fiaba kaitor sak bai thang bo sungno tong thokru te kaitor bo musung khangke asung sane be bak ruk rok no bo kok thai chabe no ba hamri be mano poito dekhlayo kok no angle poito khlayo Jisu sak bai thang tauk sukna haw tong ku tuino hambai di hingangke be bak na hamui thangbai kamong haipono Jisu sak bai thang sao osung saro hamya gorib bigra abo tonglangnai no ni sao tonglangnai abo abono ti nung khabai nani kogya ang khabai nani kogya te chung sini bebak nang barok no suri mabai khlaino chung bono sakno chung ya fartai kaitor siwo nung boja go tek tongoi tong nung soidi manno kaitor siwo nini bebak nang barok no bosiu nung abono poito diklai te ke hesung wan suk lai nung ajarawo
norok jotono saiman bai khana kurung kurung motharokni thanigo tabo phurungmung phai tongo শুক্রবারও শনিবারও সে তাবো गिर्जा जों खालायथाय रबिबार या एबा सानडे या नै गोबां फुरुं मंरक बो फाइले मारक नरक सावि मानखाना सानडे वार्शिप के बोल शनिबार नि हांखाय राइट तै जिसु ख्रिस्ट बतै फाइनाय माइ कक उंलिया बतै फाइलिया बो अलरेडी फाइपाइखा हनै सावो तै बो फला बायख्लाय ताबो असंसार बुस्थुमै दङ नि सावो तै बाक्सा गै सावो जिसु ख्रिस्ट उनखा काइतरिया बहायनो बरकसे बाक्सा गै साव पद्रे पटख्लाय फिया एलेमागो तामसा जों अकग्रनो जों बेलायखनो वानसुना नांगौ शनिबारो जों सायमानो साबात सालनि कक आबनो जों सालायखांनाय बेलायखनो कक बलगो हायपनो संकेप खालाय सानानै मुसुङो शनिबार वार्शिप आबक अल्ड टेस्टामेन्टनि नियम सुमायखो सामो जोंनो सालांमानि फियाबा जों नुगो बाइबेल रगनो निउ टेस्टामेन्ट रगनो जों परिनि खाखाय जों नुगो जिसु ख्रिस्ट थुइमानि थुयै थाङै बासामानि यागुलो बिनि बुस्थारक कुथुमलाय मारकनो बो जों नुगो आबन बागै बाइबेल जोंनो सावहाय नै बफ्रु कुथुमलायनाय एबाखै तामो बारनो तुयै अमाबस्या पूर्णिमा माहायरनो तुयनो ककता बांलायदि हनै सावो सिनि आबो कक बांलायनानै जराया जों जेहाय क्लै सानडे वार्शिप खालायो जों खालायदि तामबागै हांखि जों फार्स्ट जों वानसुरा नांनाय जों तामबागै कुथुम हांखै जों तमुनो शनिबारो कुथुमो होनखांखि साबात सालनो जों मानियो खांखि आं पयतो खालायो जों ताव फानो केरंनि आन्दारावनो जों दङो ल'नि आन्दाराव जों दङो फिया ल'वो जों दङैनो दङ हांखि केरंगो जों खाजागैनो दङ हांखि केरंगो दङै दङ हांखि केरंनि नं नयता आगानो नं मानियो एकता आगानो नं मानिया हांखाय नं फेल नं नै जाखौबो साव जों सायमोनो साबात सालो बररक नगनि नखथाय गरै याप्रि बसुक्लाय सेरानि आबो सुइजाक दङ सुमायखो सामो तै शनिबारनि सालो साबात सालो borok bongni musuk borokni pun bebak mal matarokno phataro karing maya just bongni ajagano ada ready khlai sarina nangnai tei thapao horsung maya tei emphai potre pot khlai rule tongo tabuk jara shonibaro worship khlaina hni sanai rok eba ke panda khlainai hni sanai rok no ang sanani musungo borok sabat salni bebak kerongoli mani khana ang sao tei nugo mani ya borok हांखाय शनिबार खिनो मानि वो साबात नै हांखाय साबातनि जत रुल्स रेगुलेशन गै तामगै मानियाबा आबनो मान नांनाय फियाबो सुनो बाइबेल साव सिनि where there is spirit there is freedom जे जागा काइतनि फला दङो आ जागानो फ्रीडम काइतर जुनो गेरंनि यागनि जुनो सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि बुसागो आबो बेबाक नो परिपूर्ण खलायगा कमप्लीट खलायगा ताब ख्रिस्ट जिसुनो सिनि बेबाक परफेक्ट ल बो केरंनो सुबायनानि बगि फाया kerongno bo subungna se phayo nei mathayo saw srai srai kokno bo kerongno subaina bagi phaya kerongno subungna se phayo bo already kerongno subungka jung saimano tabok sini joto kaham joto sini khairokma joto sini nangmaro kristo jisu ni aroni se phayo nei jung abono poito khlayo aboni bagai baibelo sono samani kok thairokno jung srai srai jung unglaina nangnai paithakni a jorao kubangma diari phatra basanai nei mathai simani kothoma kham 24 ni 24 tongo teisung nugo orowa samungni 17 ni 11 wo jung naikhankai sung nugo a jagao berian ni kaisa motha hanai tongo berian ni kaisa motha tongo kristo no poito khlainai rok even paul no porjonto se borok paul ni kokbai bible no seroi bok nailayo midi mili bini kokbai kaitor ni kok thai elambang ni kok noi borong sasung saimano paul ungkha wana ma singsa soidom ni samung kubang mano tango beba kubang ma chuge chairak no bo hamru te bini furung mung rok belai khino phan ganang kaitor ni kok thai no piru bo te bini phan kaitor ni phan bini bisingti khlai nukjak marok no sungnugo hai hun pano se berian ni borok bini kok no elambang ni kok bai khlai seroi naileo abo sadisa na saya noi फियाजों ताबो अजरावो ख्रिस्टान नै तंनै रक ngaki जे कुनु टीचिंग नो फुरंमंग नो फाटसा खलाइसुं एक्सेप्ट खलाइकाव फाटसा खलाइसुं रुपथारिकाव आवन बागै बेलाय खेनो आं
koi sanani musungo elam bagno kisa kaham khlai seroi naigradi jekkuno step romani sikang jekkuno no poito khlaimani sikang kaham khle pori hoi naigradi elam bagne kokno bible ne kokno pori hoi naigradi suri hoi naigradi tai nini nung sinimani kobangma kaitono tui poito khlai tongnai khom khomoi tongnai rok bible ne kokno sinai rok no kisa kok sawai naigradi abono tuile tamuhin te main kakai chung elam bagni kok thaino chung compare khlai chung naina nangnai tambagi hangke elam bagni kok thai abose srai sreklai sayano saya phunuk thaniwo chugo nei chuno elam bago second timothy ni 3 ni 16 chuno phurungo sayano saya nei phunuk griwo abo abo kubuino kubui khlai thaniwo chugo abo kubui khai kubuino ongnai abo sayani sak abo sayano elam bagni kok bai hayadiba tai chung nugo First Timothy ni chapter 4 verse 1 on chung nai khakai chung nugo in the later times some will depart from the faith te kobang borok tamna hingake poitoni uslonai poitoni kumajak nai hini elambago sungno saw aboni bagui sungno haini saw First John ni chapter 4 verse 1 beloved do not believe every spirit joto folano poito taklaidi but test fiaw sana naidi the spirit to see whether they are from God aborok kaitoni aroni defai sana naidi ni saw sungno go tabo ojarawo YouTube rogo nai khangangki kobangma fola gathani mungbai khlaiei suang patilai tongo ang saya je kaitoni fola kurih ni ang saya kaitoni fola samung khlaio kaitoni fola jono khaksang ru kaitoni fola gathar chungno kobangma chugyani hamyani chungno fiogo fiaba chungno kobangma samoyo kaitoni fola gathar bai khlaiei fola gathani mungbai khlaiei danda baji solewui tongmarokno norokbo experience khlaiman khna YouTube rogo kobangma abo kaisa thestra kairing laima hai sengra thunglaimani hai fia bible haini sau nini kaitor subraini mongno haino nangya tanari ni sau sengra khlai chung nuknani kogya chung saimano kaitoni kok thaino chung sengra khlaiei sini sakni musungma bai thepawoi chung borokno chung attractive tubu khangke abrok lasting ruglak tamagi hake kaitorni fola angkha kaitor sak bai thangse fola hani bible sawo a fola gathar abo kaisa power ya abo kaisa kaitor se fola gathar chung kobangma somoy fola gathar power ni so power ya kaitor se ambagoi kobang borok buskangni kokno fola gathani mungbai khlaiei omhayungnai omotuyungnai ni saw kintu borni kokrok nangya aboni bagoi bible saw test sanai naidi abo kubuide kaitorna aroni phaimani na sabuni aroni phaimani chung belai kheno chung naithai elem bagrogo chung nugo srai srekle okogrok no aboni baginang san musungo ajora kisisani bisingo phaidi chung husung layanung krakung layanung elambakni kokbai khlai chung sanai nei layanung poito chung rag layanung tamagi hingangki amolungkha hamya belai kheno krakung nani jorase belnani joraya kaitoni kok thai sini sakao kuplong thong amen.